Kardom aprangsi nang litum kadok kawe sulang duarar phan Karbi Cultural Society hin pen suri kardom pajir kardom nang litum phan puthot kachuningri mate ki pachinialam theke lahelo ki damtang thangthanga chiklo in koiranar kep arni labangso sertalin katalon Karbi risunum suronga je labangso amen pen ilitum bahake celangji mate isi laki draw pula bangso kibi pondo lasi haswarni bangke elitum pathu ponun edelo lasi uthot non ke bangji 17 March la bangke pathu pon bekpo lasi nanglitum kadok awe phan uthot ke pachini thu la pen kachuning ri thu bangke la halo nanglitum kadok awe abang putin bang pitin sta nang cirap nang cetudun po si chuning ri lo la pen anong e bangke la halo non dak masi do tan lo jo la halo kecing si bangke Maruti Suzuki la Wagoner lo la pen adun thuanong e bangke uturikso la pradulo la pente ke thomanong e bangke na dum scooty longi la pente la bangso 5G a mobile same gap do la gap abangke la bangso consolation price la bangta dulu la sinang le tom phan la bangso ke panong pon ke thik pon la bangso kadok kawe according year mate abang putin same labang so KCS khan nang chirap do na men pen nang tum abang putin ta la ipa kalom labang so pharo pho alutari tiket bang nang tum kadok ko we panta nampo la pen apa thudu ko si chuni lo labang so bahake chilangji mate ke pathu ponjiarni bang la halo uthot ne li than ko 17 of March la lo kadok